Yang partamo, lisanun zakirun. Kito lai mempunyai lidah, Mak? Lai. Kama kito gunokan? Apokoh lai manyabuik namo Allah? Apokoh lai berzikir kapado Allah? Apokoh tidak? Ha. Insya Allah, lai. Kalau lai, lah dapek ciek wak kebahagiaan dunia sampai ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ko urang yang ndak amuah tadi ko nyo, Mak. Nyo lai mempunyai lidah, tapi lidah tadi ko digunokan bukan untuk berzikir kapado Allah, malahan mambaca aib kawan sendiri, bergunjing. Lidah ko kito pagunokan ka nan elok, mambaca Al-Quran, mambaco yang elok-elok. Ah, itu kunogi lidah nan kito yang diagiah oleh Allah tadi ko, Mak. Tapi ado urang yang ndak manggunokan lidah tadi ko, ndak di jalan Allah. Ah, contoh, eh. Ah, inyo apo? Inyo samo mandi tang aia samo. Inyo mandi tang aia. Ah, ndak, inyo pado surang nyo ko. Ah, inyo mandi tang aia di bawah. Ah, sudah tu inyo maokok-okok sabatang dahulu. Yo, maokok sabatang dulu. Malakik apo ko? Malakik, ya, apo tu maokok sabatang dulu. Yo, mandingin-dinginan badannyo siap malambuik tadi mah. Tibo kawan. Alun lai. Samo-samo aja, samo aja. Yo. Tibo kawan, eh. Tapi ndak samo inyo doh. Ah, di ateh tibo. Yo. Di ateh nyo tibo. Ah, yo, di ateh pokok, eh. Yo, nyo kan ado, nyo di tang aia mah. Ado nan di bawah, ado nan di ateh. Dicibuak paja tadi tu. Oh, ado si Jono, Pak, eh, mah. Paja tadi yang kawan eh tadi ko, ah, inyo ndak pai mandi doh. Mancing. Indak. Nio eh, eh. Ah. Yo. Dicaliak urang ko sapiang kiri kanan, ah, ado dipungguh ado sinan. Nampak dek kawan dek tadi ko yang di bawah tadi ko. Dicaliak dek. Ah, nampak dek. Alah merah-merah, salah makasiang-kasiang nampak pingkua tadi ko dek. Apo tu? Babungo nampak dek pingkua tadi ko. Dari pinggang ko sampai ka pinggang ko, banyak nampak bari-bari nampak dek. Hah? Indak tato doh. Kuo. Ah, yo. Nampak dek. Sampai pinggang dicaliak dek tadi. Lah balang-balang, lah anguih-anguih nampak dek. Yo. Yo, itam-itam. Dicaliak dek tadi ko. Aku ka bahan dek beko ko. Apo-apo ndak ado magunjiang doh. Indak, inyo pota doh ini. Oh, samo aja. Iyo. Ah. Sudah itu, ah, yo nampak lah dek kawan dek apo tadi ko. Ndak jadi mandi doh. Pai ka lapau. Pokok sabatang. Yo, dikucek kopi sakenek, ah, dikacau kopi. Oh, pokok satang kopi sakarek gitu. Ah, diminum, eh. Ah, dikecek dek urang lapau tadi ko, dek a jo ko dareh bana kacau sendok tarang aja. Yo. Tunggu je dulu, yang penting kacau sendok ko dulu aja, dulu lapau ko aja. Ah, minum dan ulih je kan. Ah, diminum aja dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, rokok satang. Ah, sudah tu. Tadi kecek ni mereka. Dek ajo tu. Tasasak je dah, ampia tangga sakawa nampak dek den kecek. Tadi nampak dek den. Ah, pulang kau masuak eh kau. Yo. Tadi nampak dek den, den basamo di batang aia mandi tadi. Ah, nan si Jono ko tibo lo inyo muko den. Gitu. Tapi nyo nampak den di bawah den lo je. Baa tu. Tapi ndak dapek ka di, ndak bisa dibaco doh. Bana tu sagan deh magak-agak ni, cek. Hanyo lah disabuik, eh, sagan ko. Iyo lah disabuik, eh, sagan deh mambaco, eh. Tapi baa lah nampak bana di mato ka mano deh ko, cek. Iyo. Baa tu, baa tu. Iyo nampak bana di mato kapalo ko. Si Dono tu, ah, iyo baa, eh. Tapi baa lah, badoso dek kau nyabuik beko je. Badoso disabuik lo. Iyo. Badoso dek, eh. Tapi baa lah, nampak bana di mato kapalo, baa lah, kan abah nyabuik beko gitu. Rupo disabuik, eh. Nampak dek apo tu jo, sabuik je lah. Nampak dek nan tadi, nyo sadang monggo, nyo ka monggo, nampak dek barih di pinggang, eh, gitu. Apo tu jo? Kuok kecek ah. Iyo. Bakuok pinggang ko. Ah, tu dak buliah mambaca aib kawan sandiri. Lah tantu dek inyo ka badoso, disabuik inyo baru lai. Iyo. Badoso dek manyabuik, tapi baa magak-agak ni. Nampak bana di mato kapalo. Iyo. Sagan dek baco, eh. Tapi baa lah nampak bana gitu. Tapaso dek baco. Ah, itu adalah hukum baa tadi, haram.